Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Singaphozisanga ke maseko phambi kobana singene ke kwindaba yethu namhlanje. Masiqale sithi ke baphulaphuli ke siyile channel Inkoliso Sports News. Siyacela ukubana ke nisincedise ekukhuliseni le channel, nisipha amandla ningasilahli baphulaphuli ke ngaphandle kwenu asiyonto and ke sithembele ngane kwinto yonke ke esenza apha ke kule channel. Sinihloniphe kakhulu. Masigqitheke lapho singene ke kwindima esingayo. Ithi ke lento ke baphulaphuli ke iplayer ke eOrlando Pirates ebizwa ngoba uGilberto etheke yalonelwa pha iqela lase-Angola Pedro de Luanda. Kwaloo player leyo ke vele ke iyinzalelwane yaphaya eAngola. Kuthiwa kumfana omdala ke ube nenyweba wabizwa kwisquad ke sase-Angola esilungiselele ukubheka pha kwi-AFCON. Mfana omdala ubizwe kwisquad ke kuzohluzwa kuso pha kukhutshwe i-23 yeplayers ke sibheka pha kwi-AFCON ke Morocco, uyomela ilizwe lakhe eliyi-Angola. Kuthiwa ke into ekhwanqisayo nento ke yothusa abantu abaninzi into yokubana ke iplayer eKaizer Chiefs ke idefender eyi-centre back u-Inacio Miguel wase-Angola akekho ke kwisquad sase-Angola esizawubheka pha kwi-AFCON eMorocco. Abantu abaninzi bothukile ke bathi ngaba kutheni na ekubeni Miguel ungiyena player ke edlala imidlalo emininzi ke apha kwiKaizer Chiefs engazange watyuwa siscam. Iyona player ke edlalela itimu enye itimu ezinkulu zalapha eAfrika, aphinde futhi ke adlale matches ezininzi, aphinde futhi anxibe ibhanti abe yicaptain kwakoliqela likhulu ke liyiKaizer Chiefs. Kwenzeka kanjani ukubana ke angabizwa kwilizwe lakhe kuyodlalwa itumente engaka-AFCON? Kutheni na angabizwanga ayomela ke ilizwe lakhe iAngola uMiguel weKaizer Chiefs? Imibuzo ke ebuzwa ngabathandi nabaxhasi ke bebhola elikhulu eMzantsi Afrika besothuka ke yiloo ntetha xa kumenyeza isquad sase-Angola angabikho pha uMiguel weKaizer Chiefs, ekubeni ke enemidlalo emininzi pha kwiKaizer Chiefs kuba ke akatywa skim pha, akabekwa bhentshini pha kwiKaizer Chiefs. Miguel udlala rhoqo nawe ezimetshi zase-Afrika, udlala rhoqo, uyabonakala, uyabonwa pha yiAngola okanye kumqeqeshi ke wase-Angola, kodwa akambizanga, alikho igama lakhe kumagama wase-Angola abheka kwi-AFCON eMorocco. Now khumbula ke into yokubana ke iAngola le ikwigroup A1 nebafana abafana neEgypt ke neZimbabwe. Bakugroup enye endicinga uba ke loo group leyo kugroup B uba ndiphazami. Imatch yokuqala kulaa group ke yebafana bafana neAngola nge-22 kaDisemba eMorocco kwi-AFCON yalo nyaka. Akekho kwezo players ke u-Inacio Miguel ongcaptain ke okanye ke wayefudula engukaptain ke weqela ke leKaizer Chiefs, ngomnye ke weeplayers ke ebezinxiba ibhanti pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Umbuzo umile, kutheni na angabizwanga kwiqela lakhe? Baphulaphuli ke akuseyam ndodwa, nani ningangena nitshone into yokubana niyiva njani nale nto, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.